Sakan htugu gaw madu rai nga, sakan htugu hta re. Sakan htugu gaw madu rai nga, sakan htugu hta. Ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram nngai. Dai ni kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte rau jawm n-gun la na matu, ga baw hku na, Na a marang e ngu ai ga baw kata hta anhte rau sha bai mungga hte jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ya ai shaman chyeju ni law law, dai ni anhte hta nga ai, anhte hkam la lu ai. Rai yang gaw, dai ni na Hkristan ni law malawng gaw, hpa baw sha rai taw chye ga ai ta nga jang e, dai Karai Kasang anhte hpe shaman ya na ngu ai shaman chyeju hpe sha dai ni anhte myit taw ai. Shaman chyeju lu na matu sha anhte myit ai. Shaman chyeju dai hpe sha anhte marin marit ai. Dai shaman chyeju hpe sha dai ni anhte tam chye ga ai. Dai shaman chyeju lu na matu sha anhte kyu hpyi chye ga ai. Dai shaman chyeju lu na matu sha dai ni anhte magam bungli ni galaw chye ga ai. Dai shaman chyeju lu na matu sha dai ni anhte shakut taw nga ai. Si du hkra dai ni anhte gaw dai shaman chyeju na matu sha dai ni anhte gaw asak hkrung let asak htum mat ai ni mung law law nga ai. Shaman chyeju ngu shaloi pyi na gaw, tinang lu na matu sha myit ai anhte gaw, dai shaman chyeju tinang lu na matu sha, dai majaw dai shaman chyeju hpe hkai marin marit nna, shaman chyeju tinang sha lu la mayu ai, dai sha myit na dai ni anhte gaw, dai ni aten law law shalai kau nga ai. Dai ni ndai hpe dai ni anhte Hkristan ni law malawng gaw n dum taw ai, dang gaw dai ni mungga de shadum mayu ai. Dai ni anhte hta e shaman chyeju n ra ai n re ai, shaman chyeju anhte hta ra ai, anhte hta ra ai shaman chyeju mahkra hpe Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai shani kaw nna, Karai Kasang gaw anhte hta ra ai lam mahkra hpe Yesu hta mahkra jaw dat sai, bang dat ya sai. Yesu hpe lu ai ni gaw mahkra lu na nga na Karai Kasang a mungga ga sadi nga ai hte maren, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu hta mahkra hpe shaman dat ya sai. Anhte kaw ra ai mahkra hpe Yesu kaw jaw dat ya sai. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe jaw ngut sai rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw dai sha matut na hpyi taw chye ga ai. Dai shaman chyeju sha dai ni anhte hpyi ai. Akyu hpyi ting ba na gaw shaman chyeju lu na matu sha dai ni anhte akyu hpyi ai. Karai Kasang gaw nang hpe e dai shaman chyeju lu na matu sha n re ai sha, nang langai hkrai sha lu na matu n re ai, na a marang e masha ni ndai shaman chyeju ni hpe matut nna hkam la lu na matu re ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte gaw Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju ni hpe masha ni hpe anhte gaw garan jaw na matu hkum di, anhte sha dai shaman chyeju hpe lu mayu ai, anhte sha dai shaman chyeju hpe hkam la mayu ai ni, dai ni anhte tai taw nga ai. Dai majaw dai ni Hkristan law law wa gaw, shaman chyeju, shaman chyeju, shaman chyeju, dai shaman chyeju hpe sha myit marin let, dai shaman chyeju lu nna dai ni anhte gaw baw rai, gumrawng gumtawng ai myit ni rawng mat wa ai. Tinang ram n lu ai ni hpe dai ni anhte gaw, ndai wa gaw Karai Kasang hpe n tsawra sam ai, ndai wa gaw shaman chyeju n lu ai re, dai hku ni anhte ni myit nna e masha ni hpe dai hku na anhte tsun chye ga ai. Rai gaw, dai ni anhte dai hku sha myit taw na matu n re, dai ni shaman chyeju gaw anhte a marang hta masha ni bai hkam sha lu na matu re ai. Dai lu ai shaman chyeju ni nang kaw sha jahkring da na matu n re, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai shaman chyeju gaw anhte na matu n ra ai ngu n tsun ai, ra ai, anhte hta ra ai lam mahkra hpe mung Karai Kasang gaw aten shagu shaman ya nga ai. Rai timung, dai ni anhte kaw na galaw ra ai gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai shaman chyeju ndai ni hpe anhte kaw sha jahkring tawn da ai n re sha, anhte kaw na matut na dai shaman chyeju hpe len na matu re ai. Rai yang gaw, Chyum laika kaw yu shaloi mung, Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga shaloi, Abraham hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw na nga ga tsun ai zawn, matut na hpa bai tsun ai ta nga yang, na a marang e mung, ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu shajang, na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Karai Kasang Abraham hpe shaga ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang shaman ya na ngu ai ga sadi ni law law mung, Abraham hpe jaw ai zawn, Abraham kaw nna matut nna, shi a marang e ga ntsa e nga ai masha amyu shagu gumring gumrat lu shajang na mara ai, ngu nna shaga ai. Dai gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang hta, dai ni anhte hta e dai shaman chyeju gaw lu chyalu rai sai. Anhte hta ra ai lam mahkra hpe Yesu a marang e anhte gaw n hpyi timung lu ngut chyalu re ai. Dai gaw, anhte matut na galaw ra na gaw, anhte a marang hta masha ni, dai shaman chyeju ngu ai Karai Kasang kaw na sa ai shaman chyeju hpe matut hkam la lu na matu re ai. Dai Karai Kasang kaw na sa ai shaman chyeju ngu ai Yesu hpe, dai ni masha law law wa gaw lu mat na matu re ai. Ndai na matu dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw asak hkrung shangun ai, anhte hpe shaman chyeju jaw ai mung ndai na matu re ai. Dai gaw, dai ni anhte gaw dai shaman chyeju kaw sha pyaw nna e, shaman chyeju kata hta sha anhte ni gaw nga pyaw taw nna, Karai Kasang hpe mung dai ni masha law law wa gaw malap kau wa ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shaman chyeju dai hpe tinang kaw sha n kyem da ai sha, masha law law hpe matut nna garan ya chye ai ni rai u ga. Nang kaw nga ai shaman chyeju ngu ai Yesu hpe masha ni mung lu u ga. Nang kaw nga ai mu lu ai, n mu lu ai shaman chyeju mahkra gaw, na a marang hta masha amyu law law wa hkam la nna, gumring gumrat ai chyeju hpe hkam la lu na matu re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu gaw, shaman chyeju gaw na a matu nang n hpyi ra ai. Na a matu gaw nang n hpyi timung, Karai Kasang gaw nang hpe Yesu a marang e jaw da ngut chyalu rai sai. Dai majaw, dai ni anhte galaw ra na gaw, dai Karai Kasang kaw na sa ai shaman chyeju anhte kaw nna matut nna, masha law law amyu law law wa, dai shaman chyeju hpe hkam la nna, gumring gumrat lu na matu, anhte ni matut na asak hkrung ga. Nang kaw nga ai shaman chyeju ngu ai Yesu Hkristu hpe masha law law hpe i matut na, dai ni anhte gam jaw gam ya ni, garan jaw garan ya lu ni rai u ga. Dai majaw, nang lu da ai chyeju ni hpe matut nna masha law law hpe bai gam ya u. Nang hkrai sha hkum kyem da, nang hkrai sha hkum jum da, nang hkrai sha hkum tek da, nang lu ai lam mahkra hpe mung masha law law hpe bai hkam sha shangun na matu, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e ra sharawng nga ai. Anhte a myit masin kraw lawang dam lada yang she, Karai Kasang kaw na anhte bai hkam la lu na chyeju ningnan mung law law bai hkam la lu na re ai. Dai ni anhte kaw law law hkam la lu jang, anhte ni masha ni hpe law law bai dai chyeju hpe garan ya lu na re ai. Masha ni hpe law law garan ya lu magang, masha ni hpe law law jaw ya lu magang, masha ni hpe law law myit pyaw shangun magang, dai ni anhte mung Karai Kasang kaw na chyeju kumhtaw law law hpe bai anhte hkam la lu na re ai. Dai majaw, shaman chyeju hpe na a matu sha anhte n tawn da ga, na a matu sha hpyi ai hku n rai ga, masha law law a matu anhte gaw htinglet ya ni tai ga, ngu na dai ni mungga hte rau tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Yawng hkra hte a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e agrin nga let, dai chyeju hte rau masha law law hpe chyeju len ya lu ai ni, masha law law hpe Karai Kasang a mungga ngu ai chyeju ninghtoi hpe mu shangun lu ai, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.